Warna. Wih, jangan saja kaya. Paling sing to bendan dadi perbekel to. Apa perbekel? Di belakang tawang ci apa? Apa? To tukang tutut né no. Misi kéné megel san majalan to, misi kéné megel. Tawang kenapa majalan kéto? Apa? Cang matakon jak ci. Iya. Kén sakitan kena dui, kén kena tai? Adi bisa tai dah déh. Mara awak nyambata warna kuning Mahadewa. Men ci kéto. Iya. Kén sakitan kena tai apa kena dui? Sakitan kena dui. Sing to Gus to membuktikan. Iya. To sakitan kena tai. Adi kéto. Oh, cuma kena dui cek kéto benjang Pak Jumah mara kebut, kebut, kebut. Oh, bisa ngebut dui. Hah? Bisa ngebut ya? Sing. Kéné maksudné kebut-kebut to sakit lengeh. Oh, ya di Negara kebut, kebut, kebuta. Jarang-jarang raga kéto kebut ada. Tuh, tuh nak tré-tréan adané kebut-kebut to rasa sakit. Oh, kebut, kebut ya. Oh, kebut, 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 kéto. Coba yén ci kena tai. Iya. Prajani sakit. Iya, tuh. Né tai. Kena tai né. Cek, aduh. Sakit to kena tai, kéng. Oh, sakit to kena tai. Makané Gus to tolong nak kena tai, makané kéto nyalah. Kalau awak bisa sing masuk ke sakit. Man? Nama sandal to. Apa sandal? Sandal sing nama sandal. Apa? Ini di telapak batis tongos. Oh, sandal kéto, sandal. Di Negara sandal ada. Siap, gerak. Aduh. Kurang kompak, ulangi, siap, gerak. Memberara aja pasuka, wah. Aduh, berkabung. Nggak ada benahan, nggak ada. Lencang depan, gerak. Lah ulung pasuka. Tegak, gerak. Nah, ini maru. Hormat senjata, gerak. Nah, paling-paling ayo. Barak mara celak ngetak-tak. Ampun, hidup. Segerut ya. Hidup rauhan. Mara kepita mara, mara celak ngetak. Suksma majeng ring penabuh Keong Racun. Eh, apa nih? Keong Racun. Apa? Mone penabuh uli Rare Angon. Oh, apa? Oh. Rare Angon, suksma. Rare Angon. Biasane melayangan Rare Angone jani menggamel bisa. Aduh, nu ne jiwa melayangan. Adi? Ne beli. Apa melayangan? Melayangan ne bata-bata tuh. Eh, melayangan, melayangan. Ne harus bisa orang melayangan. Udah bisa aja, Cik. Contoh beler. Ne nak ne beli ne mekantil nu jiwa melayangan. Enggak. Dang ning, ning dang ning dong. Dang ning, ning dang ning dong. Ada diden ngecengin. Bisa tuh gigen. Apa ya? Apa adane membuat Sanggar Rare Angon semakin jaya, tawang ci? Apa? Karena sosok pemimpinnya yang selalu di depan. Siapa itu? Beli Pan adane. Beli Pan. Oh, tuh, nenek Pak Dok Kemplok tuh, tuh pemimpin Sanggar Rare Angon nih. Ada gending nih. Enggak. Pan, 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 selalu di depan. Oh, malah gendingan. Oh, pan, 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 selalu di depan. Pan, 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 mukanya kurang tampan. Pan, pan, pan. Nah. Pan, pan, pan. Apa pan, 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 ngenci? Pondesa. Pan, pan, pan. Dia bos kecil ramah. Pan, pan, pan. Eh, lengah tuh tayo adane. Oh, berubah tuh. Sing berubah ki lengah adane. Wah. Damu. Apa damu? Damu gede saja dini no. Awak kedinginan tadi. Kedingin. Gesit nak dini orang gesit. Apa gesit? Gesit dingin. Wah, yang kena garo gesit tuh nih. Nih gesit, iya gesit. Oh, kok keset adane lengah? Melena tuh. Sing melena nak mula keto ci, apa tawang ci gumin sini tuh. Kalau dini bu tengat bu. Tengah dengan. Karpet bu berubah sak bedik. Sak bedik inget. Dadi tanah. Nak uling pul nih misi karpet seken nih. Tuni panitia liu ngaba karpet. Maro awak pesu sak bedik bu dadi tanah tuh nih buktian karpet nih sing, nih karpet nih sing, nih buin sing. Ci sing ngedek gitu mah. Maro kedini ci biasa malu sangro ida dane ne. Yang acara. Oh, uli merarapa ngantuk panganjali umat. Komisi merarapa ya. Yen si awak yen ngajeng mara merarapa. Oh, rarapa, rarapa. Apa pedang ci rarapa? Rarapa dada apa paha? Lalapan dulu. Mau berubah tuh. Ci berubah, ci ngae. Merarapa apa? Merarapa untuk panganjali umat, inggih semeton titiang ring Blenjong. Weh, puluh lima nar jajung sablenjong. Apa dan? Linjong. Ada tuh nyong. Itu ngawang-ngawangin linjong tuh nak ada arten. Apa? Linjong. Linjong. Terdiri dari dua suku kata. Li. Iya. Orang ngejengit mulai beli. Li. Li. Dan jong. Linyong. Nyong itu nada gamelan pertama. Nyong. Nyong. Asa nyong. Nyong jeng jung jang jing. Bener-beneran nih si ngomong apa? Eh, di nada nyong tuh dewa apa berstana di tuh? Misi dewa, misi. Misi yo. Oh, dewa apa? Dia sing nawa bener-beneran nih. Mana aku dewa apa ya cara Cina? Dewa Yuda kon. Dewa Yuda itu umat loda. Ken lot. Tuh, eh, bisa deh tuh. Ih, kajo dalam ah. Wah, bener-beneran nih. Tuh kajo. Tuh kangina. Kauha. Pokoknya harus AA gitu ya. Mula. Oh, yang di Jembrana mula gitu. Mula gitu. Yen negara tuh mula AA. Ne dewa tuh bu Pragata malu ya. Ya, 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 ya. Dewa ne melinggih tuh Mahadewa. Oh, Mahadewa. Warna apa? Wah, oh, adi apa ketua. Warna dewa kade kuliah jeneng awak. Bener-bener. Mahadewa warna. Wih, jangan saja kaya. Ya. Paling sing to bendan dadi perbekel to. Apa perbekel? Né di belakang tawang ci apa? Apa? To tukang tutut né no. Misi kéné megel san majalan to, misi kéné mungkin. Tawang kenapa majalan kéto? Kenapa? Cang matakon jak ci. Iya. Kén sakitan kena dui, kén kena tai? Adi bisa tai dah déh. Mara awak nyambatang warna kuning Mahadewa. Men ci kéto. Iya. Kén sakitan kena tai apa kena dui? Sakitan kena dui. Kéto Gus to membuktikan. Iya. To sakitan kena tai. Adi kéto. Oh, cuma kena dui cék kéto benjang Pak Jumah mara kebut, kebut, kebut. Oh, bisa ngebut dui. Hah? Bisa ngebut ya? Sing. Kéné maksudné kebut-kebut to sakit lengeh. Oh, ya di Negara kebut, kebut, kebuta. Jarang-jarang raga kéto kebut ada. Tuh, tuh nak tré-tréan adané kebut-kebut to rasa sakit. Oh, kebut-kebut ya. Oh, kebut, kebut, kebut kéto. Coba yén ci kena tai. Iya. Prajani sakit. Iya, iya. Né tai. Kena tai né. Cék, aduh. Sakit to kena tai, kéng. Oh, sakit to kena tai. Makané Gus to tolong nak kena tai, makané kéto nyalah. Kalau awak usah sing masuk ke sakit. Man? Nama sandal to. Apa sandal? Sandal sing nama sandal. Apa? Né di telapak batis tongos. Oh, sandal kéto, sandal. Di Negara sandal ada. Sandal kéto. Coba. Yang di Denpasar biasa sandal. Eh, sandal ini baru. Nularin terang bungut awak. Eh, cara kurang bungut sini. Iya, mulu kéto. Dia paling iban, nak dini ke punyo nuras. Ini, Bang. Iban. Oh, mai iban kéto. Iban. Oh, wih. Mai awak. Oh, kamu awak. Oh, awak uli Negara. Awak uli Negara. Men kena sing berarti uli dia. Eh, kadén awak boneka Barbie jeneng. Men dijual terpisah. Men awak koné uli Negara. Iya, di Negara awak to nyo, nyo, nyo. Oh, yang di Negara konyang demen menyonyo kéto. Aduh, menyonyo. Né, onyanga, onyanga. Bo. Apa? Onyanga. Beler-beleran né awak gedé, eh. Oh, onyanga. Onyanga ya, uli tutuk batis ke tutuk duur. Eh, aduh, eh, dong ngomong jorok, ci tutuk, tutuk. Eh, dari ujung kaki sampai ujung kepala gitu dah. Uli tutuk, tutuk tuh hanya ada di nyonyo. Oh, gitu. Ujung batis, jak ujung duur. Onyo awak ada yang awak, awak. Oh, Bapak ngerti kamu. Berarti yang di Negara né awak. Né awak, né awak. Jadi pokoknya awak berarti. Sing. Yang di Denpasar biasa né tenas adané. Né awak, né mara batis. Sing, yang di Negara awak to mai, celepa, celepa. Awak. Oh, kamu awak. Oh, mai celepa, awak. Oh, yang pesua iban. Oh, mai iban, awak. Sing. Eh, beler-beleran né no. Apa gedé bangin ladak mémén? Eh, yén nu jua iban. Oh, iban. Oh, yén kamu pesua yo tujuh iban. Oh. Pesua iban. Oh, yén pesua iban. Oh, yén celepa awak. Oh, ngiluung nah. Iya. Men banyak mulai awak iban. Awak. Awak. Né buin beler-beleran. Yén aja nak kéto di Negara nyangan nak beling. Awak, awak, iban, iban, awak, awak, iban, iban. Men aja itu. Awak iban, awak iban. Eh, sing cara gumin cangé ci. Iya. Yén cang to orang ci to. Apa? Orang keren, kle. Ci. Ke, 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 ke. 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 Kle. Kle kéto. Kle itu kata imbuhan. Iya, di Negara kle itu kan uling neked. Nah. Kecak lah dia kle. Kok kelas tuh? Gua berubah tuh. Cuci berubah tuh, orang ci antem kan masih nih. Mula kéto. Mula. Oh, kle kéto. Kle. Yén di Denpasar. Nah, yén ci to ke, ke, ke. Biar gaul. Oke. Ke. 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 Lamun itu kamu ya, kéto. Ke itu ya. Oh, tuké ya, kéto. Tuké, soroh tuké ké di Denpasar. Ké tuké. Nih. Nih, mau tadi ngalih tuké jepes celana. Nih, mau kéné. Apa? Eh, tuké, tuké sedang kéné. Godok, godok, godok. Bungut akas celana ceplok. Mesu gigit. Tuké ya. Aku tuké ya, si bungut sini tuké ya. Cara luung kan beban sini. Awak Negara paling bagus. Apa bagus Negara? Yé, yé Negara to, yo. Negara. Negara. No. No. Nelik. Lelik. Ga. Ga. Galak. Ro. Rengas. Negalo, eh, negalo. Negaro, nelik, galak, rengas. Oh, nya. Nggih. Nganci kok cara barongsai kok. Rengas dungdeng, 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 dungdeng. Makanya nak Negaro yang ngomong celana agak boloha. Oh, gitu. Oh, mecaplaga di pengkolan. Oh, gitu. Koloha. Adi bisa ang dini koloha yo. Padahal gua minum ya busa. Iya, kayak minum, Ci. Tuh ya. Niki. Tuh dini nak punya menak dini. Adi? Oh, adan panjak dini semeton dini kan sami sangsang. Sangsang. Kayang yéh nak menak. Menak ya. Sangsang. Wong misi oman ke durian. Ayo kan. Sangsang oman. Amplang. Awak misi kene nunas lugra di tiang sangsang. Mangkin sangsang jagi geleat dia kakek tua. Uji nunas lugra. Tuh, bunga nak yu sangkan harus terhormat ragu sing ada di awak-awaknya. Makanya ya nak Negara harus keras galak. Oh, malah tabia di pakaha, caplaga di pengkolan. Cek nganga kena tabia. Bener. Lamun tabia, tabia biasa sing tabia. Pokoknya misi A kone durin kone. Lu nak cek nganga kena tabia, tabia biasa. Tuh, sing nya A lengah. Jangan tabia ah gitu. Bener-bener aja di Denpasar bagus kan. Ye luwung, ijalih ci Denpasar jelek. Di Denpasar logat tuh nungkak-nungkak sedate. Si ada unduk apa dah kunci? Mentabrak ah. Tabrak. Oh, iya di Negara tabrak terang bulan, tabrak telur. Lo martabak lengah. Oh, berubah gue. Sing merubah. Mana ngora perempatan? Pempat. Tuh. Misi belah isi munyi pempat. Pempat. Apa belah tuh? Belah gelak ah, gelak ah, beler nih. Oh. Gelak ah. Berarti yang cai ngora nak metabrak ah di perempatan Jalan Gatot Subroto. Berarti cai kene ngomong. Pengen. Nak metabrak di perempat Jalan Gatot Subrot. Nak misi gelak ah, Jalan Gatot Subrot nih. Jalan Gatot Subrot nih. Makanya nak Negara paling aeng, paling keras, paling disiplin. Makanya cocok dari pemimpin. Pemimpin ayo lah. Ye, ye nak Negara memimpin upacara. Pengen. Buat awak kokoan johang nak kene lemah. Nih bu gara-gara nak kene bisa. Bu, ye nak Negara mimpin upacara. Pengen. Siap, gerak. Medem dan tukang kecek cang ijo. Bubuk aja. Iya dong. Tukang kendang kan ya. Apa ya ini ya? Yang ini nah, goprot gitu. Kecek itu goprot. Kendang kan dia tuh munyin blur-blur. Goprot aja, kejres. Nah, ngerti ya? Nah, ngerti ya? Bener-beneran. Siap, gerak. Aduh. Kurang kompak, ulangi, siap, gerak. Memberara aja pasukan, wah. Aduh, berkabung. Nggak ada benahan, nggak ada. Lencang depan, gerak. Lah ulung pasukan. Tegak, gerak. Nah, ini maru. Hormat senjata, gerak. Eh, hormat senjata apa sih? Ada nak hormat senjata covid tenang. Misi ambulan. Kedo nak Negara. Coba aja nih nak Denpasar dulu. Ye luwung, singkat, padat, dan jelas, konyang. Di benang hormat senjata. Hormat senjata. Hormat senjata, gerak. Apa tuh? Sisi nawang. Eh, mancan cai misi megelak ayo. Hormat senjata, peluru mau di mata. Oh, yang cang. Enggak. Banyak Bangli kan? Nak Bangli buin jelek ah. Enggak. Siap gerak oh. Lencang depan oh. Tegak gerak oh. Hormat senjata nih oh. Berarti cepuk nak Bangli masaut. Iya. Oh. Kayak pelai peluru gitu. Oh. Eh, nak Negara cocok jadi pemimpin. Contoh. Enggak. Guru Bernur pertama. Apa? Guru Bernur. Guru Bernur. Apa dah? Eh, gubernur lengah. Hah? Gubernur. Tuh, Bu. Bu berubah tuh. Sini. Gubernur pertama lah di Bali uli Jembrana, nak Puri. Oh. Nak Puri. Oh, jani Bupati Jembrana uli Negara. Ini lengah sini. Bupati dija-dija dari kabupaten masing-masing gini sih. Oh. Tadi liu nak mapamit ini. Sing dia mapamit. Ini manyuh. Oh, apa? Manyuh. Manyuh. Manyuh sing nawang. Nih, yén si awak yén nak panén mara manyuh. Ini bener-beneran nih. Lamun nak ke tegal, ces ngulungin ya celebug. Manyuh. Manyuh. Lamun ané nguduang, kuud ada. Man kuud. Manyuh. Manyuh tuh ngenjat, ini lengeh. Gak kuasa kamu. Ngenjat ya dua dia biasa manyuh. Nak bahasa halus yang dini nak halus-halus konyang. Oh gitu. Oh. Bener. Apa? Halus. Halus. Kayak yang ke toilet halus. Kan? Dini yo. Ternyata salut awak dini. Kéngkén lagi. Lebih megah toilet dini daripada di Negara. Tadi kira? Ih, toilet dini lamun lapangan futsal gedé. Kén. Tuh nih ditu. Oh. Lo, futsal, futsal gedé. Iya, gedé, gati gedé magluk toilet. Oh, gedé magluk. Apa orang ci gedé saja gitu, no, gedé magluk. Oh, gedé saja, gedé saja. Gedé saja toilet. Awak mara macelep ke toilet. Set. Paling awak. Paling kéngkén. Pati muka Google Map. Di jana yuk kloset. Eh, gedé saja. Panitia nawarin toilet ané khusus apa umum? Ané khusus, ané khusus celepin gedé. Nah, ané umum, Bu. Ané umum buin yang atal linggaha. Iya. Tuh di tegal. Adi, adi toilet umum dini adén, Pak, ke ketua ya. Oh, umum dini. Kéné cicing dadi ngenceh, méong dadi ngenceh, gus dadi ngenceh dini gitu bareng aku nih. Ini mara lemah-lemah. Ente. Makané ci mau ngomong tuh benehang nah. Ci bu beneh. Awak bu ngora toilet dini bagus aja di Negara toilet awak yo. Nah, jelék kéné tapi mapintu gebyog. Wis ngomong sini toilet mapintu gebyog. Sing nawang mara aja pragat gune. Eh, yén si cangé di Kodian nih orang, pintu gebyog tuh Balé Daja mara pintu gebyog. Sa kalah. Mau ukir pintu gebyog, Balé Dangin ukirang gitu. Sing, sing ukir. Men pintu awak kamar mandi pintu gebyog. Tuh sombong adané. Sing mara buka kéné kreot byog gitu. Kayak kamar mandi ulung. Eh, lengah. Sing teka tembok-tembok ah. Tembok-tembok ah. Saya apa tahu? Masa manyuh. Man kuud. Man bungkak. Ah, si sombong saja lu ini apa sebenarnya sing ngelane? Ih, harus sombong. Apa gelah ci? Ih, Negara juara satu. Uji ah. Ngempaka jembatan. Sing bisa kok ngempaka jembatan. Eh, jebol lah dah. Jebol. Tuh, Bu. Masuk di TV kati. Wah. Saya apa ngelah dén basa? Cang. Oh. Ih, jangan salah cang menyamo jak Badung. Wih, mati bisa menyamo. Ih, memindon cang jak Badung. Pang pindah deh. Maksud ci? Memindon tuh. Menyamo, menyamo. Oh, metu gelah. Tuh, metugal gitu. Dia amah-amah munyi metugal. Pedalem nak nganti anu, metugal lah. Bukan sih misi nganti anu. Metugal. Wis, magending lawan kami. Magending? Hah? Emang bisa magending? Iya, bisa cang magending. Nah, coba. Ya. Nah. Bisa ya ci magending. Nah. Semut-semuté marerot di témboké. Duh, no, lemo Denpasar ngene. Duh, duh, kamar lemo nih. Oke, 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 lagu. Semut-semuté marerot di témboké. Semut-semut marerot di témbok yo. Di nak Negara. Semut-semut marerot di témbok yo. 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 Yo nyén. Yo. Iya matakon. Semut-semut marerot di témbok yo gitu. Ih, ci magending apa makangen? Nah, sing ada bisa magending nak Negara nak uwug-uwug logat. Angkala dé ci sombong malu-malu. Men ada di pasar liu bisa magending. Wih bisa. Ih, awak yo né di Negara ada sebenar ané bisa magending. Nyén. Tapi sing awak ada Beli Yudi Kresna. Lagu-lagu tuh liu ada nak nyemak uli Negara jatian. Ya sombong ci. Biyen biyen sombong ci né. Bahasa Negara ada kéné ya lagun. Yén beli nyak nuturang nanging da orah-orahang, tunanga beli makacak ah. Oh, macaplaga di pengkolan, jit ngah-ngah kena tebiang. Nyén. Nyén tawang ci. Sing. Apa? Adi apa? Apa paling serem? Adi gitu. Biar orang Cileak paling serem, mémén cangé apa? Adi gitu. Oh, kan ke jalan nih. Oh. Lo ke jalan kan nih, melahang bo mabakti suba mé. Melahang bayun mémén jelék nyén ada apa-apa nih. Ada apa? Makanya apa-apa nih serem. Oke, itu. Begitu tiba usah seret set. Apa nih? Apa nih? Apa? Apa serem? Makanya apa tuh serem sing léak serem. Oke, itu. Yén pabesen mémén awak léang tuni jumah. Pengen. Kenen. Oh, gigi. Koné sabler melerai, Bang. Koné pesu uli bibih awak. Mémén awak kéné masandal. Kalau ngayah apa ke keto. Kalau nak ramé, pih impan. Nyana yén di jalan ada yang ngadengin nyinah gitu. Yén di perempatan ada petelua, ingetang ngebel. Ngebel. Oh, makanya awak tuni kasepan ke dini. Ya kan aneh. Nah, asal ada perempatan awak set mereren ngebel mémé. Né ada perempatan. Buin majalan awak. Ada petelua, buin ngebel. Mémé né petelua. Oh. Adi unyangan mulai-mulai badi. Awaknya ada. Si lengah. Iya. Muan cigin galak. Nah, memang awak tuh kayak itu yang mau pesan. Ya ada perempatan tuh petelua yang ada ngebel. Terus ya bakal bel. Ngebel tuh ada yang tin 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 gitu. Ya gitu kasih nih ngajak mémén awak. Bener-beneran nih. Sing gitu maksudnya, bojok sih weh. Engké maksud. Maksudnya ngebel tuh mengucapkan permisi, tin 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 tin. Oh. Yang itu melinggih tin tin, yang jelang margi gitu. Oke, tuh bukan besi yang mau pesan, yén bu Calonarang nak identik ngajak léak gitu ya. Léak tuh nak berwarna yo, ndal gitu. Hati-hati nyén cai. Léak gitu. Apa berwarna nih mah? Aduh, nih warna barak koné gerang. Oke. Né warna barak. Oh, ndiha. Oh, ndiha. Oh, tuh, tuh. Gitu lamun cai nepuin ndiha warna barak. Dia makelisi A gitu. Apa? Dia makelisi A. Apa makelisi A? Si nama makelisi A nih. Né makelisi A, itu makelisi A. Oh, yang ngerti nih, Bu, yang ngerti gitu. Lengah tuh makelisi A, nah, ada makelisi A. Di Negara makelisi A dah. Lamun nepuin ndiha warna barak, ngoyong cai do kijo-kijo gitu. Oh, nengil lho. Oh. Oh. Begitu ngoyong, tuni bodi tu di kene, di Kediri sa, awak. Oh. Marung dekat di Tabanan bu nepuin, adah, warna barak nih. Kan? Oh. Lagi seneng. Ngoyong awak. Set gitu. Ya, ingat ya pepesan mémén awak. Ya nado nih warna kuning, ada yang cai gitu. Oh, begitu. Set. Langsung lekas tadi warna kuning yo. Ada yang awak. Set. Lamun suba gadang mara cai lanjuta gitu. Ndiha lampu merah. Sekan aja uang. Lagi penabuh nawang nak lampu merah tuh. Lengah nih, ini mara lengah. Begitu nih dini paling tengah seken nih di Bangli. Ya. Nih di susut nih sebelum awak main lah busan. Boy, susah. Oh. Tepuk sini jalan main. Tepuk kéné, awak nepuin aneh-aneh-aneh gitu busan. Aku ngorong liwat, gua ngebel padahal. Oh. Ding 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 ding. Sak. Langsung tepuk nih aneh-aneh. Apa dong? Sandal aneh. Jaler aneh. Sing lengkap yo. Sing pasang. Culuk. Brengsek sih nih. Enggak. Aneh-aneh kadén cang apa celuluk tepuk kéto mara. Itu kan aneh yo sandal lamun sing kepasang aneh ada. Beli apa yang besi maru kepasang. Ampun. Sing ngawak-ngawak ngomongan liak, ngomongan bangké. Oh. Nah, ada sastrané to yang sing ngraos. Yang kedua. Eka Sruti Dwi Samalingga. Wah. Ah, ih, wayah. Yang kedua. Apa nih orang cepok to saja. Oh, gitu. Oh. Mangkala yén orang bangké, oh, to pasti bangké saja to. Oh. Saja to bangké, boleh. Yén bangké-bangkéan, isi an. Oh. To bangké-bangké ya. An, an, an. Sing bisa ora an. To bisa sih. Contoh. Berapa contoh bangké-bangkéan? Bangké-bangké ya. To uluk-ulukan. Oh. Yén sandal. Sandal, sandal. Sandalan. Sandal-sandalan. Uluk-ulukan to. Bisa sandalané uluk-ulukan. Si. Wan yén. Yén pindo. ranci, Hah? Uluk-ulukan. Apa ranci beno uluk-ulukan, Bu? Bu, pasti tuh. Wow. Bong-bong. Misalkan coba apa takon ci? Men jani coba buah. Buah-buahan. Yén ora cepok. Buah. Saja. Saja. Yén ora pina. Buah-buahan. Bobok. Saja. Ini beler-beleran nih. Ih, sing gitu maksudnya. Ini. Nah, paling juga menjepes nih. Eh, peno, Bu. Hah? Yén cara mobil kan mobil-mobilan. Oh. Tuh, Bu. Jadi buah lantas. Ceken, no. Ora cepok buah. Buah. Saja. Saja. Ora pina buah-buahan. Ah. Saja. Saja. Bu, iya. Sayur ben bisa. Ngen. Sayur. Sayur. Ora cepok. Seken. Sayur-sayuran. Seken. Beler-beler ai, Bang. Tuh kereta. Oh. Mani yo, pang Iban nuweg-nuweg ah. Nawang nyaman. Nawang, nawang. Coba jemak. Ingin tak? Sep-sep jet. Eh, gitu sih bungut cangé kembung lengah sini. Makanya ada ngawang-ngawang gitu. Tapi, oh, ini bu mulai pesan, bu mulai tuh, tuh, pesan. Bu Agak, tuh. Oh, mau tindik, gong. Tuh, bu tukang ngunying, meja pun ke saput nih. Weh, oh, weh, ingat sangat. Itu poin sebilang ibu-ibu nganggo baju. Oh. Nih, pin. Sebilang nepuin ibu-ibu nganggo baju, mau ibu-ibu melalung, bunda, bener-beneran, nih, nih, no. Si maksud nih ibu-ibu, oh, nih pink tuh kita sang bobo di meme cange. Baju pink, sih baju pink. Maca sih pun nak, nih. Tapi yang ini luwung-luwung, oh. Iya. Ih, sekan yang mau ke pura, luwung, apalagi ada nih mesanggul luwung, nyak mesanggul luwung. Iya. Memen cang mesanggul tridatu warnane. Tadi gitu. Ini putih dini, dini barak, ini selem. Sanggul tridatu. Ini lo, ini Iya. nawang ci. Iya. Kengke aja memen cange. Ngai uru-ara ulian rejang renteng. Wih, tadi bisa. Oh, rencang. Oh. Malunan. Mek, kone ke ngayah rejang renteng di pura desa. Kowe bareng, Mek? Kowe bareng, Mek, gitu. Begitu, Mek, PKK-ne nak pesu latihan kengken, Mek, ceng latihan, Mek. Ah, sing perlu latihan. Men bisa aja, sing. Men kengken carane gitu. Mani di hari H di tengah ngoyong. Tengah kone ngoyong. Di tengah pura. Si, lengah nih. Kamu di tengah gedong. Di tengah barisan. Timpalnya mau baris ya, ya tengah-tengah. Oh, gitu. Masan tengah. Oh, di tengah asal, Mekipoan. Be, mekipoan. Asal ke kiri balik bareng, ke kanan bareng, aluh nempo kone. Oh, gitu. Wah, begitu subuh lantas, puja wali desa. Seret, ijo seken di tengah, oyong. Oh. Seret, begitu misi je gamelan. Neng, neng, nong, nang, nong, neng, metayungan kanan tuh. Ah. Set, set. Gitu. Ah, nyemak pung pate. Tuh, memen cange di diana kiri terus. Kiri. Ah. Ngen. Kan kena timpale di duri luwung. Kayak gitu. Oh, ngurin memen cange bawah ya pelih. Oh. Carane ngurin lengah. Kayak gitu. Enggak kena memen cange, enggak gitu. Kayak gitu, Mas. Begitu, oh, memen cang berpikir, oh, berarti rejang rentengnya misi nyengek enas deh. Begitu memen cang bareng nyengek enas di muka sing enggak gitu. Begitu, nek di muka sing rimo. Iya. Begitu cek ngajet kuri, ngajet gitu. Oyong ai banyine gitu. Oh, berarti rejang renteng misi ngajet kuri ini. Oh. Begitu? Begitu yo kajet kuri kajet gitu. Cek sing pragat hitungane no. Iya. Cek engkeng kaden unduh ke cek biyen, kebaya memen cange. Oh. Gembeng, oh, nenek nado ngembeng nas memen cange. Kek, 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 cara tarik tambang. Lah, cang tuh, itu Oh. Gembeng cang, Mek. Mek, main gitu. Keluar cang uli barisan. Mek, mani-mani suut sang ngayah nah, yen sing man latihan kegedean. Doa berarti memen Iban. Maksud cina? I memen Iban ngusak-ngusak rejang renteng. Men? Memen awak ugune jumah menciptakan rejang baru. Apa tuh? Dari rejang. Wih, nah, ada rejang apa? Rejang, kenapa ada rejang ini? Tuh, subuh makanya memen awak ane terbaru di pawon sambil ngai banten saiba ya. Oke, oke. Kena konen, Mek. Ikan tari rejang apa tuh gitu? Tari rejang semut gitu. Berarti siu buat misi semut. Eh, rejang tuh. Rejang. Nah. Makanya, jadi raga dini ada di Ada nih raga dini di jagat Linjong. Apa Linjong? Di sini apa sih nawang? Ada nih raga dini nyeraka, ngiring sapamargan dane Gusti Patih. Benar. Jaga Janapati. Janapati. Oh. Bener. Ada né di gumi. Medang kemulan. Oh. Raga dini dadi parekan, kéngkén patut raga. Pang sing, pang sing cauh-cauh raga. Bener saja. Rered kewibawaan Idané lan raga. Oh. Paling melah tangkil. Tangkil kija ke pasake? Sing. Tangkilin Ida. Oh, iya. Oh. Durus, durus. Apa durus? Kija sa? Mai melinder malu. Oh, misi melinder. Oh, nggih, nggih, durus. Buin mulai, buin mulai. Nah. Mai melinder malu. Di tukaran. Adi onyang abang. Nah. Kan nak ketagih ya. Melinder malu. Melinder. Nanti misi melinder. Si, jadi nane ke Karang Kepatihan. Oh, nah. Aku udah masuk sembrang. Nah, nah. Karang Kepatihan. Oh. Nyelah.